Esto se lo dedico a una chinita que me está desquiciando. En el bosque de la China, la chinita se cagó. Alfredo, ese chiste no era bueno. Te dije que no, no es cierto, no. Va de nuez. En un bosque de la China, la chinita se cagó. En un bosque de la China, la chinita se cagó. Sí, estoy... no me estoy volviendo loco lentamente ni nada, ¿eh?